Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, fa inna asdaqal haditsi kitabullahi ta'ala, wa khairul huda hudan nabi sallallahu alaihi wasallam, wa syarrul umuri muhdatsatuha, kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'na wa iyyakum bi ulumihi fid darain. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairun nas anfa'uhum linnas. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu sekalian, jamaah Masjid Nurut Tijarah, guru-guru kami semua, tomatoakki maneng, pengurus Masjid Nurut Tijarah khususnya, para jemaah yang sempat hadir pada kesempatan ini. Alhamdulillah wa syukurillah, pada kesempatan yang penuh mubarakah ini, Bapak Ibu sekalian, tiadalah kata yang paling pantas kita ucapkan kecuali dua kata yang biasanya kita kenal dan biasa kita baca. Apa itu? Alhamdulillah wa syukurillah. Inilah dua kata yang sepantasnya kita ucapkan setiap saat sebagai bukti terima kasih kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang diberikan kepada kita semua. Mappammula iyaro nikmat kesehatan ro, wah, ini yang penting. Ya. Kenapa? Karena bagaimanapun besarnya tubuh kita, namo maga loppona badatta, poreki. Bagaimanapun pangkat kita tingginya, bagaimanapun harta kita banyaknya, ya, ku degaga iyaro kesehatangnge, cedde-cedde malasaki, pada akhirnya itu tidak ada manfaatnya. Seandainya engka tolo mereke makkeda, engka pabburaku, de molo masselerengngi anumu itu, ai pasti loki, kado ada daripada malasa tuttuka. Ini menandakan bahwa kesehatan ini penting, Bapak Ibu sekalian, dan inilah nikmat yang salah satu nikmat terbesar yang diberikan oleh Allah kepada kita. Oleh karena itu, senantiasa kita mengatakan, mengucapkan alhamdulillah. Apalagi yang kedua adalah nikmat kesempatan, wettu. Kenapa waktu ini juga dikatakan sebuah nikmat? Karena iye wettuewe biasa to napakabelling-pelliki. Ya, banyak orang yang sehat, ya, tapi de si nasempa. Ya, selalu tidak ada kesempatannya. Selalu diganggu oleh kepentingan duniawi. Makanya tuh, kuloki misseng iyaro to ripojie ri Puang Allah Ta'ala, ditanai seddi, makkutana seddi santri, seddi anre guru, makkeda, "Wahai guru kami, aga we tanra-tanranna napojiki Puang Allah Ta'ala?" Bahkan pernah juga ditanyakan sahabat kepada Rasulullah, "Ya Rasul, apa tanda-tandanya kita dicintai oleh Allah?" Aga to tanra-tanranna de naporio ku Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Nabitta makkeda, yakku napoji ku Puang Allah Ta'ala, itu seddi tau magampang ladde nalolongi yasengnge deceng. Mudah ketemu dengan kebaikan. Jokka-jokka mi bawang ku masiji e, pengajian si tauwe di monro si tudang. Ero nakattai. Jokka-jokka mi nangkalinga si te pengajian, lepas si. Mudah sekali ketemu dengan kebaikan. Ini menandakan makanya Nabitta naporio ku tu Puang Allah Ta'ala. Sebaliknya, orang yang tidak dicintai oleh Allah, noloni yasengnge deceng, tapi maneng karessa apa? Itai iyaro decengnge. Bahkan engka undangan lo bolana, makkeda, loki pengajian, ke sure'na. De nabaca. Tidak dibaca, dia kesempatan baca, bahkan dia, ya. Inilah orang-orang yang memang tidak diridhoi oleh Allah. Maka bersyukurlah yang hadir pada kesempatan ini, tomatoakki manengngi, napileki Puang Allah Ta'ala. Ya, de nasininna pappada idi. Nawere Puang Allah Ta'ala kesempatan, napurioki Puang Allah Ta'ala iya maneng. Ada lagi yang ketiga, yaitu nikmat iman. Nah, iyana, teppe. Ya, Pak, namu magang kasi wettutta, sehatki ku de siga teppe. Hai. Makkedai, lebih matinro. Jadi, ri tujunna idi to ammengnge, kita orang umum pada khusus ini, makessifa ya tellu seddinna podi passifa ri ibadah. Wettu, kesehatan, dengan iman. Ri tujunna idi to biasa, engka pa sionroi ya tellu. Nawedding passifa yaseng ibadah, betul-betul kita mengerjakan ibadah itu bagus sekali. Beda dengan ulama-ulama atau waliullah, biar dalam keadaan sakit, tetap dia beribadah dan khusyuk kepada Allah. Aku tidak biasa ku to malasa aja, maka disitta na bawa mapeddina, na de nulle passifa sempajang. Rissa pa seddi. Massempajang ki nati maddarekeki. Apalagi peddi toni uluai. Tapi bagi orang-orang yang memang waliullah, itu dalam keadaan sehat ataupun sakit, senantiasa dekat dengan Allah, tina passifa hayo riasengnge ibadah. Kenapa? Memang sudah sangat dekat, erat dengan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang kedua, salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Ya, dua kata yang berbeda tapi 11-12. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya. Seddi panrita makkutanai na gurunna, "Wahai Syekh, yang mana benar sebenarnya? Iyaro Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad atau Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad?" Kedero panritero, sapa nalihat ceramahnya itu, makkedai, "Pakkutanamu salah." Pakku makkutana ko makkeda mana yang benar, berarti ada yang salah. Ya, jadi kalau kamu bertanya mana yang benar, berarti salah satunya ada yang salah. Jadi makkeda orang gurutta, "Pakkutanamu salah. Pakkutanamu salah." Ya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, yekku iyaro ti mufuada mupau, makku massalawa ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, berarti makkacueko ku Nabitta. Kenapa? Karena ini yang diajarkan oleh Rasulullah. Ya, ya Rasul, loka massalawa ku idi, aga upau. Kene Nabitta, fuade makkeda, "Allahumma salli ala Muhammad." Itu yang diajarkan oleh Rasulullah. Makkeda toi, ya tosi nasakku makkeda ko, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad," berarti mupakkalebbi Nabitta, mupappakkeadai Nabitta. Ceddi makkacueki Nabitta, ceddi mappakkeadaki Nabitta. Ya. To? Ya, kalau loki mita iyaro naro, ya sangi appakkeadekeng. Ini kan yang dibawa oleh Rasulullah, appakkeadekeng. Salah satu tugas Rasulullah ini adalah datang di muka bumi ini adalah menyempurnakan akhlak. Appakkeadekengnge bagian dari akhlak itu. Nah, appakalebbi itu bagian daripada akhlak. Yang inilah yang tujuannya Rasulullah juga, salah satu tujuan kenapa Nabi diutus. Supaya iro rupa tauwe macca mappakalebbi, mappakkeade. Makana itu appakkeadekengnge akkui yase'na ulue monro. Aga yasenna yase'na ulue? Yase'na paddissengengnge. Yekko engka tau matanre paddissengnge naseng alena, liwe otakna accana, tapi de nisseng mappakkeade, dega makkeda bawang tau, matanre bawang paddissengenna. Dega appung, dega pappakkeadekenna. Ini menandakan bahwa adab itu di atas ilmu. Biasa kita dengar, wah, tongeng mo de namatanre paddissengenna, de namatanre sekolah, tapi wae, liwe. Macca anakna tapi mappakkeade. Nah, ini menandakan bahwa adab itu jauh lebih tinggi. Makanya inilah tugasnya Rasulullah, pappakkeade rupa tauwe. Jadi, idi mani bawang, jadi aja nanti mappangewangi. Makkeda gurutta, ya kungka to makkutana, mappakoro pakkutanana salah. Ya. Yang mana kita pilih? Allahumma shalli ala Muhammad, idi mani. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, idi mani. Nah, itu. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Nah, engka seddi kisah melo usampaikanki, Bapak Ibu sekalian. Ya. Bisa dijadikan sebagai apa? Pengajar, nasihat. Ini terjadi pada Nabiullah, apa nama, Nabiullah Musa alaihissalam. Jadi, ero Nabi Musa, salah satu nabi ero, de natennang ko engka ku lalenna akkalenna ero, de natennang ko de napura nakkutana ko Allah Taala. Jadi, ku makkedaki to Bone de tu, ini Nabi Musa to, Nabi madacco. Kalau ada sesuatu hal yang tidak, apa namanya, tidak membuat dia puas, hal yang membuat dia merasa mesti saya tanyakan ini, nakkutana Puang Allah Taala, bahkan satu-satunya tu Nabi itu tilo tuttu memang siruntu Puang Allah Taala. Itu Nabi Musa itu. Nah, suatu ketika Nabi Musa bertanya kepada Allah, "Ya Allah, engka we melo wakkutanang." Keda aku Puang Allah Taala, "Aga lo makkutanang Musa?" Kedai, aga we gunana, bahasa ata, bahasa kita. Aga we gunana iyaro pancaji neraka? Buat apa lagi tu neraka, ya Allah? Magi tenna suruga bawani pancaji? Pakkuro kasi neraka, niga ro pattama neraka? Iyaro atatta pole pattama. Bagaimana caranya? Iyaro atatta Puang, idi mato pancajiwi, idi mato malengi dalle, idi mato mamaseiwi. Buat apa dikasih masuk dalam neraka? Idi mato yete male pamase. Pattama manenni lalenna suruga. Atatta maneng mua. Jadi dalam sekilas ini, nala to akkaleng, aduh, kasi iyaseng neraka. Ya. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak langsung menjawab. De na langsung najawab pertanyaanna Musa, tapi aga pale nasuro, "Wahai Musa, lesuno diolo. Pulanglah, lesuno diolo mattaneng-taneng." Pada lona idi makkeda, yaku riolo roko Nabi Musa ro gandum dan segala macam, jadi katakanlah, mattaneng-taneng ase. Ya. Lesuno yolo mattaneng, ya. Lesuno dolo maggalung-galung atau maddare-dare bertani. Ya, seperti yang diperintahkan oleh Allah, lesuno Musa mappamula ero napelihara bibitna ero taneng-tanenna ro. Dia pelihara dengan baik, dia jaga dengan baik, sampai iyaro bibitna maloppo tumbuh besar, gangkana mabbuah, pada lona ase mabbuani. Lalu kemudian macella-cella ni, mabbuani, tiba masa panennya, nanu, napanen. Nampa natettu, purani natettu, ya, mallainni iyaro olina sibawa werre'na. Iyaro werre'na nataronronni, nappa napattama bolana, nataro makessing koro. Dia simpan dengan baik. Sedangkan iyaro oli-olina sibawa daun-daunna ro, dia kumpulkan di luar rumah, baru kemudian naceccekengi colo. Setelah itu dia menghadap kepada Allah kembali, "Ya Allah, pore nappaneng. Ya, seperti janjimu ya Allah, ya mau malaikat matu jawabang, pore pa mattaneng-taneng." Kada, "Ya, cocok nih." Jadi coba ceritakan bagaimana kamu waktu kamu bertani itu. Coba ceritakan sampai kamu panen itu. Kada, "Ya Allah, wettukku ro biasa disuro, lettuka, sappa manu memang nak, mebbu nak bibi, sapelihara dengan baik, ujaga, ujaga. Tumbuh besar, lalu kemudian berbuah, tiba masa panenna, upanenni Puang. Lalu kemudian utettu, utettu, bassara werre'na sibawa anunna, iyaro werre'na upattama bolae, olina utaro saliweng, nampa upaddeppung sibawa daunna, nampa utunu." Kade Puang Allah Taala, "Magi mutunu? Bukankah itu semua iko mato palihara mappammula beccu? Iko mato jagai? Pattama manenni bolamu iyaro. Sipappada tau pattama maneng ero werre'na. Makkedai Nabi Musa, "De'ga isseng gaukengngi Puang. De'ga manfaatna. Jadi, utaro ri saliweng, upaddeppungeng nappa utunu." Oh, mappakoro? Makkoro, Puang. Wahai Musa, makko matoto iya. Saya menciptakan manusia, iya pancaji rupa tauwe, iya to malengngi mamasewi. Tapi engka sesanna iyaro ataku de'ga isseng gaukengngi. Tidak ada manfaatnya. Isuro massempajang, ce ulu ce aje. Suro massekke, gaga. Hidup di tengah masyarakat, nalemmi basussa tauwe. Lalenna keluargana, nasussa manenni keluargana. Ndak ada manfaatnya. Jadi to mappakkoro naseng ya Musa, upaddeppungeng to matti ri seri monrikku, iyaro paddeppungeng ero, nappa upattama na naraka putunu. Coba. Apa yang bisa kita petik dari sini? Seberapa besar dan seberapa kecil apapun yang kita miliki, berilah manfaat. Akkegunaki. Kasihlah manfaat. Ya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Khairun nas anfa'uhum linnas," kata Nabi. Sebaik-baik manusia itu, kata Nabi, adalah orang yang lebih banyak memberikan manfaat bagi sesamanya. Itulah orang yang terbaik. Ya. Maka kita sebagai yang mungkin, pada beda-beda maneng tu jamatta. Engka pabbalu, engka pegawai, engka guru, engka pabbisnis, engka dosen, ada petani, ada pekebun, ada pattasi. Berbagai macam aktivitas ini, pekerjaan ini, maka melalui aktivitas kita itu berikanlah manfaat kepada orang. Ya. Mantaji anu ki, pabbisnis ki, ya, alengi akkegunaki ri padatta rupa tau. Pappa Nabitta kuddangkangngi, orang merasa terbantu. Magai malempu Nabitta. Jadi, orang merasa tidak dirugikan. Nah, ini ujian berat juga ini. Namanya pedagang itu, di situ ujian berat. Nah, makanya Nabi itu dalam kehidupannya dua tu zamanna itu maladde. Ipakkampi sibawa ipaddangkangi. Magi ero aga nampi bembe. Ero bembe ku yampi ero bembe e butuh kesabaran. Pa iyana olokolo liwe watanna dianu. Irenrengi mattegu-tegu. Iponriolo nalariangi. Messoi mengngatoi, malupu mengngatoi. Jadi, butuh kesabaran. Nah, ini Nabi dilatih kesabarannya. Ya. Apanya lagi Nabi dilatih? Kejujurannya. Ipabbalui. Pak, aku tu balu-balu itu mappangewangi ko tu setangnge sibawa malaikat itu. Ah, pelle bawanni. Toh? Kan ini, makanya ini kita dilatih untuk jujur. Pak, iyaro biasa idi, anu, taro menseta makkeda ku de wabbelle, de kusaro. Iyaro menseta. Ya, ku de ubelle, de kusaro. Padahal kalau kita mau mengacu kepada caranya Rasulullah itu, Nabi jujur. Ya, memang cedde na mega nasaro, tapi makkeda iyaro mungkin satu kali umpamanya melli ku idi, kari magello mbo kuro. Pada akhirnya siolli-olli nasakka kuro tauwa. Nappa nasaba kasi to baluna. Pada akhirnya siolli-olli, de mega nanu tapi. Makanya Nabi itu dicapu-capu baranna ku jokka emang, jokka dangkang. Pak, itajeng metto ko tauwe. Ya ku kali Nabitta, wo, maka lari mana pengelli. Padahal engka mato pabbalu kuro seddena pada-pada baluna Nabitta. Tapi kenapa dia lari kepada Nabi itu tadi kejujurannya, nasakku jokka ni kuro aman ni. Toh, aman ni. Toh. Ini kita dilatih nih. Ya. Berikanlah segala manfaat. Ya, ini. Jadi aguru ni koro. Kenapa? Ternyata setelah kita kaji, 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 ya, ternyata ada hubungannya dengan kehidupan kita di setelah kehidupan ini, Pak. Rugilah orang yang ketika meninggal, sepeninggalnya dia tidak ada manfaat yang bisa diberikan setelah sepeninggalnya. Degaga guna-gunana. Berarti kalau manfaatnya tidak ada, berarti tidak ada amal jariahnya. Ya. Nah, iyatu to dega amal jariahna, Weddikki manrasa-rasa matti, yattuangi makkeda, "Ya mega mai ya anukku, mega manukku, mega manukku." Tapi kan di akhirat nanti ada potensi kita, manusia itu potensi itu habis amalnya ada. Kada kesempajatta mega, ada potensi habis. Makanya itu ada, pernah kita dengar ada, saya tambah sedikit. Ada Nabi pernah mengatakan, pernah kita dengar hadisnya itu, kada. "Atadaruna minal muflis?" Wahai sahabat, tahukah kamu apa itu orang bangkrut? Nah, ini. Siapa itu? La dirham wala manan. Tuh, ndak ada hartanya, ndak ada pangkatnya. Orang yang pernah banyak, kemudian jatuh, orang yang tinggi pangkatnya kemudian hilang, bangkrut, kata sahabat. Tapi Nabi mengatakan, bukan itu. Tapi bangkrut bagi umatku itu adalah innal muflisa min ummati may ya'ti yaumal qiyamah salatin wa siyami wa zakatin. Siapa itu? Orang yang umatku yang datang nanti di akhirat, ketika dia meninggal, dia bawa puasanya, dia bawa salatnya, dia bawa zakatnya menghadap Allah. Tapi ternyata ketika loni tama suruga, ipattamani surugaku itu, mega tuntui. Banyak orang yang menuntut. Siapa itu? Tau purai napanrasa-rasa wettunna ki lino. Wa kasyafa haza, apa namanya, ada wa syatama haza, Puang, mabbali bola ka biasa, Puang. Pura ka nakkada-kadai. Ya, pura ka napau-pau ri monri. Gara-gara usalai kampokku, usalai bolaku, liwe siriku, Puang. Napakalebbangi siriku. Tapi makku kelo ka mattuntu ai. Apa yang dibayarkan? Oh, diki melo addampa, addampa engka bali de. Naga aya selo addampa ko. Tapi mereka meminta apa? Bayaran. Apa bayarannya? Amal kita. Nala sempajatta. Wa akala mala haza, ada juga orang yang pernah kita makan haknya. Ya Allah, mabbali dare ka Puang, mabbali galu ka Puang. Iya tana nginye, iya tana kaluku, iya tana lambace, iya tana ngottiwe, iya tana nalle, tapi alena matinulu balu pasae. Coba. Pada akhirnya apa? Wissaro Puang makkeda alena malai. Akan tetapi, matteru mappangewang. Pada akhirnya usabbarakang Puang, tapi hari ini saya mau menuntut ya Allah. Nah. Ya berarti pada akhirnya wa kasafa haza, wa daraba haza, engka to pura peddiri, engka to pura fitnah. Semuanya menuntut kita. Cappu appalangnge. Tabbera-berang. Yakka majareng. Nah, bangkrut ni. Naku de gaga iyaro amala jariata ro, killari ro, esso wenni ro, mate ni, natikka mau pelari. De gaga, bangkrut to mani. Makanya, ancajiki tau yang bisa memberikan manfaat supaya meskipun nanti kita baru meninggalkan dunia ini, kita bisa menerima manfaat dari kebaikan kita waktu kita masih di dunia. Mega to pura ipadecengi, ya, pappada idi mana, ya, apa namanya, panitia masjid anu Tijarah, ya. Pasti ti rampe-rampe madeceki matti. Kalau ya anu biasa wettunna alena panitia biasa, we, mappake. Itu semua adalah doa-doa semua itu. Jadi rampe-rampe madeceng, tapi sebenarnya itu bagian daripada doa, Bapak sekalian. Ya, saya kira ini siapa tahu ada yang satu dua orang yang ku de to pale to lanjut sampai Isya. Kagak lo makkutana. Pak, kata biasa guruku ti makkutana, teje lo. Ti mariolo biasa. Ya. Ya. Ada? Oh, de to gaga. Oh, lanjut sampai jam berapa, Kak Isa? Jam 7 ya. Kita lanjut 7 menit, 5 menit. Ya. Maka rugilah kita kalau tidak ada amal-amal jariah kita. Karena terus Nabitta, "Idza mata banu Adam inqata amaluhu." Ku mate ni naseng Nabitta, anak pona Adam, tapattu maneng ni. Kecuali naseng Nabitta tellu. Nah, makanya ada gurutta. Ya ku de mulle punna ero tellue dua na. Ya ku de mulle dua siddi na, tapi jangan sampai tidak ada. Ya. Apa itu sadaqah jariyah? Bahasa namanya di tomatoakki yang jamaah masjid. Engkana iyaro yapunnai sedekah jariyah, sadaqatun jariyah. Ke masjid tahe, iyana sidekkata luar biasa. Iya. Sampai nanti cucu cicit kita itu dia pakai ini, maka selama itu de napaja iruntu appalanna. Berapa orang yang masuk di masjid ini berbuat kebaikan, kebaikan apapun itu, maka kita terima pahalanya. Iya, itulah sedekah jariah. Ya. Makanya, uttamaki masijie, ya. Makkeda, "Ya Ustaz, wadodo-dodo je perekonomianku, na lotoka sedding massidekka. Lotoka sedding supaya engka to assidekka, ya de magaga ku engka to maggaru-garu semmeng, naku sikantong beccu tona bawang 1 kilo yulle melli semmeng, iya tona ro." Addeppeni ku tukangnge, "Tukang, paggarunga toka kasi ye semmeng sikiloku he, pattamga toka ke masiji." Nah, itu bisa menjadi sedekah jariah buat kita. Tapi kalau tidak ada itu, kada de toje ku sidekka Ustaz, de gaga kasi, ide-ide kita. Ide-ide kita. Segala manfaat ide-ide kita, udega yaro, jaja toki pasikola, ku majjama te, aga to dia, to massari-saring aga, ya mana tu? Sering-sering jadi jamaah di sini, rajin untuk salat berjamaah, itu juga adalah termasuk, apa namanya, orang-orang yang kemudian bisa mendapatkan jariahnya nanti. Yang kedua adalah waladun salihah yad'ulah. Anak-anak soleh yang mendoakan orang tuanya. Ya. Nah, itu. Makanya, kada maga de pale ustaz, aku sedde bolaku, de ganakna kasi. Nah, iya gawe paranna, iya apa? Nah, de ganakna, nah, ala loremu. Suruh mala bonorena, suruh mala bali bolana. Iya, kungkana anakna bali bolana den nulle massikola, ai passikola, kada iya pana passikola ko. Ya kapala ko ah, pokokna wanu mana iya mana tanggung ya. Itu juga bisa jadi waladun salih. Jadi waladun salih itu sebenarnya bukan skala makkada anak kandung bawang, siapapun itu. Makanya ku engka tau mega waramparana de ganakna, ya tosi ro dijamba. Mapa dicek aja tosi nasaba ini dito de ganakta. Mana ki umpamanya? Mega waramparata, tapi dio sekketa, rekketa. Oh, mate ki matu, marennu matu wi. Marennu nure tana sai, mate ni moreko bakas masiki. Nala deceng. Ayo. Nanya macam-macam dia mereng ngeraki, tapi kalau kita mabessaki ku nore-noreta, ku keluargata, bali bolata, manenna tau ko mate ni kasihan, wah, we kasihan. Hah? Apalagi yang terakhir adalah au ilmi yantafa'u bih. Paddissengeng ya pagguruangnge. Ya, bahasa Padangka mana ki rekeng ye, pagguruangnge kalau kina dangka pakui. Jadi itu skala kebaikan itu bukan hanya seorang guru. Kada ya manrasa nak cenjaka guru, aga nak kasi-kasi ya paddissengeng ku pagguruang. Biar bukan guru, apapun itu. Paggalu ki, macca ki maggalu, apa guru ya kada. Bagaimana cara bertani yang baik? Bagaimana cara berdagang yang baik supaya wedding kona sukses? Itu semua skala ilmu. Dan selama dia pakai ilmu itu, maka pahalanya tetap lari ke kita selama-lamanya. Coba itu. Jadi anda gurutta, iyaro tellu ero. Ku de mulle tellu dua na, ku de mulle dua siddina. Nah, tapi jangan sampai tidak ada sama sekali, Pak. Rogi ki zaman mereka. Saya kira inilah yang sempat Bapak Ibu sekalian. Intinya adalah bahwa kita hidup di dunia ini, apapun aktivitas kita, apapun pekerjaan kita, jadilah orang yang bisa memberikan manfaat sekecil apapun manfaat itu. Akkeguna ki. Ya, ku tona bayu le massari-sari, sari-sari toni. Ku tona bayu le 50 rupiah tona ri jama. Ya. Intinya adalah jadilah orang yang bisa memberikan manfaat di tengah-tengah kita. Aja nasa toriolo makkada, katu tau engkai temmappagenne, degaga temmappakurang. To de disappa. De disappai karena de, iya na manfaat. Degaga manfaat, lo ni aga te iya. Engka matu mappakaseleng-seleng mi. Iya, nasolangi baba watinna te kungkai. Iya. Jadi, iyana riasa makkada de aga. De siseng gaga si, to mappakkuro ya, hati-hati saja. Nah, maka oleh karena itu sebelum itu datang, ya, ipannu maneng aleta. Ya, aga toro wedding wakkeguna ku lalenna masiji e. Ya, jangan menjadi orang yang terakhir. Aga ro yang orang yang terakhir. Nah, ti membar recu. Ya, tilo bawa mapprotes. Tang engka toni sidekkana, tang engka toni ide-idena, ti mapparecu bawa, ti manu ini skala orang sibawa mana metu Abu Jahil iya. Pak itu Abu Jahil, magai. Nuanang kana cecel ada nabitta. Tete ko nabitta ko napo tina sakka mania. De. De, nakana mo de. De. Terus aku ya naso ya apa apa. Makanya kalau rapat orang datang. Iki suruh monro pura baju maloki rapat, mending pura rapat betul kan saku ya nasa apa aku ya lawe ya mana nah. Ya, sibawa mana betul jahil. Makanya kasih bermanfaat. Saya kira inilah yang saya sampaikan Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan Pak barakah Puang Allah Taala. Sedikit banyaknya yang saya sampaikan, mudah-mudahan makkeguna lebih mana makkutoparo masa ya pribadi. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.